السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وأسوتنا وقرة عيننا عبد الله ورسوله. نشهد جميعا أنه قد أدى الأمانة ونصح هذه الأمة وتركنا على بيضاء. نحمده سبحانه وتعالى إذ جعلنا من خير أمة أخرجت للناس. نحمده سبحانه وتعالى إذ جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tuma nde kanko Allah o waɗi en ko en julɓe, o waɗi en hiɗen jeyaa e mofte ɓurɗe teddude e denndaangal mofteeji ɗin fow. Allah daali, "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله." Musiɓɓe julɓe, ndee simoore ɗoo, Suuratul Asr, ko simoore nde tawata hinde mooɓi denndaangal ko wi'etee ko moƴƴere aduna e laakhira. Ko simoore nde tawata gooto kala e men no duwaa taskaade aayeeje ɗen, o gera o faama ko nde simoore ɗoo yewtata kon. Allah subhanahu wa ta'ala, bila shak, ko kanko woni yewtuɗo Qur'an, wano anndirɗen non, subhanahu wa ta'ala. Haray nde simoore ɗoo, karamokoojo gooto wi'eteeɗo Imaamu Shafi'i, rahimahullah, yo Allah yurme mo, yaafoo mo, kanko Imaamu Shafi'i o wi'i, hakkemma ko nde simoore ɗoo jogii doole. O wi'i, si tawii woniino Allah jippinaano ka Qur'aana si wonaa nde simoore ɗoo tun, nde ɗoo yonayno en. Si tawii woniino Allah jippinaali hay huunde ka Qur'aana si wonaa nde simoore ɗoo, Suuratul Asri, haray Suuratul Asri yonanayno en ko gollitiren ka aduna ɗoo, no hooloroɗen Allah, no golliren golleeji moƴƴi, nde yamindiren ko moƴƴi, wallindiren e ko moƴƴi, haɗindiren e ko boni. Ko ɗun kanko Imaamu Shafi'i rahimahullah, joomiraawo mazhabu on. Haray no anndirɗen non, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, juulee e Nelaaɗo, kala nanɗo innde Nelaaɗo no wowlee, himo foti juulude e maɓɓe, o wi'a sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sabu Nelaaɗo no maaki, alaa ɓurɗo wonde guddo e mofte an ɗen, on nanoowo innde an, o ronka juulugol e an. Woni o ronka toranagol lan Allah, yo Allah ɓeydu jam e kisiyee e ɓeynguure an nden. Ko ɗun ɗoo Nelaaɗo maaki ko oo ɗoo ɓuri wonde guddo denndaangal ko Allaahu lanɗo on. Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko oo neɗɗo ɗoo ɓuri wonde guddo. On nanoowo innde Nelaaɗo no wowlee, o ronka wi'ude sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndee simoore ɗoo, musiɓɓe julɓe, ko simoore nde aayeeje tati, binndi ɗiɗi. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah daali, والعصر. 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 Allah ko kanko tagi en en fow. Kanko kadi jeyi en. Allah si hino yiɗi, o woondiray kala ko o faala. Kono enen, tagu ngun, en duwaaka woondirde hay huunde si wonaa Allah. A duwaaka woondirde gite maa ɗen, a duwaaka woondirde ɓiɗɗo maa on, a duwaaka woondirde mawɓe maa ɓen, a duwaaka woondirde karamokoojo hay gooto, a duwaaka woondirde waliyaajo hay gooto, ko duwaɗaa woondirde ko Allah. Ko ɗun Nelaaɗo maaki, kala e mon laatiiɗo no gomɗini Allah, gomɗini ñalawma sakkitiiɗo on, yo o woondir Allah, si wonaa ɗun yo fanku. Allah non kanko, ɓay ko kanko jeyi fow, kanko jeyi mi, jeyi on, jeyi o nde deftere, jeyi nde hurundaare, jeyi o kufune, jeyi o doloke an, jeyi o montre, fof ko Alla jeyi. Mi yewtoyay on non ko honno Alla jeyiri ɗum ɗo. Haray kadi miɗo lanndaade ɗo lanndal ɗo mi fuɗɗo firude nde simoore. Miɗo lanndaade ɗo lanndal, lan torii on ka commentaire ji on jaabo. Min, miɗo mari saaku ka galle an, saak. Saak, himo heewi tiw. Anu saaku mbuuɗi. Te yette soɓɓe ŋaro ataka lan ɗo. Lan mari saaku ka galle an. Yimɓe ɓen fow ñande fow ñande aray nokkanee ɗon. Saaku on lannata. Ko honɗum woni ɗum ɗon? Lan mari saaku ka galle an. Saaku on no heewi tiw. Ñande fow ñande yimɓe ɓen aray nokka haa hande o lannaali, o lannataa kadi. Haray ko honɗum woni ngal lanndal ɗon? Ɗo ko go'o. Lanndal ɗimmal ngal ko sukaaɓe 20, sukaaɓe 20, sukaaɓe 20 ƴawi e lekki mango. Sukaaɓe 20 ƴawi e lekki mango. Ɓay ɓe ƴawi haa ɓe hewti dow, ko njowooɓe ɓen tun woni e tettude, 15 ɓen, ɓen non kan no heɗiti. Sukaaɓe 20 ƴawi, ɓay ɓe ƴawi haa ɓe hewti ka ɓe duwa tettugol mango on ɗon, sukaaɓe njowo tun woni e tettugol. Ɓeya fow no ŋalɗi. Jooni non ɓay sukaaɓe njowo gaynii tettude, ɓe jippii. Ɓay ɓe jippike, tawi kadi sukaaɓe goo ɓeyditike 32 ari ñaamugol mangooje ɗen. Ƴawnooɓe ɓen ko 20, tettuɓe ɓen ko ɓe njowo, ñaamuɓe ɓen ko ɓe 32. Ko honɗum woni ɗum ɗon? Haray hannde ko ɗee lannde ɗoo ɗiɗi men mari ko men lanndoo, meɗen sabbi réponse ji ɗin, inchallah. Allah daali, "Wal asr", Allah daali, "Mi woondirii julde alansara." Karamokooɓe goo wi'i, "Wallaahu", o waawu on ko waawul qasam, ko waawu woondorɗo. Ko waawu woondorɗo. "Wal asr." Allah daali, "Mi woondirii waqtu alansara." Maa mi woondirii jamaanu. Innal insaana, inna, innal insaana. Pellet, o inna ɗoo ko nuunu tawkiid, ko nuuna fellituɗo, ko nuuna fellitirɗo ka Qur'aan. Inna, innal insaana, pellet no neɗɗo, la fii khusrin, la fii khusrin, himo e nder perdi. Allah woondiri jamaanu, e ko o woondiri kon, ko honɗun Allah woondiri? Ko woondirgol wonandema neɗɗo himo e nder perdi. Ya subhanallah. Allah hino goongi hay si o woondaali. Allah, kala ko o yewti ko goonga, hay si o woondaali. Tuma goɗɗo yehi haa huɗii wo, haray ko yo o mo o huɗanii on, yo henan ɗun ko oya wowli kon ko goonga. Allah daali, "Innal insaana, pellet no neɗɗanke, la fii khusrin, himo e nder perdi," yani ko e nder mun o woni. Allah waɗi istisna, o suuti, o yaltini, o ittiti, "illa alladhina amanu," o wi'i si wonaa ɓen gomɗinɓe Allah. Ko honde tuma goɗɗo gomɗinta Allah? Ko tuma nde o jangi. Tuma nde o jangi, o andi Allah, o andi Nelaaɗo, o andi ko Allah haɗi, o andi ko Allah yamiri, o andi ko Allah yiɗi, o andi ko Allah haɗi, o andi ko Allah añi, o andi ko welata Allah, o andi ko mettata Allah. Ko ɗo woni amanu. Si tawi goɗɗo woni alaa gandal hay huunde, oo ɗoo o hulataa Allah, o joomiraaɓe gande ɗen no hulirta Allah non. No wa'i non wo wi'ooɓe hande ko jogiiɓe gande ɗen ɓuri bonde. No woodi wi'ooɓe ɗum. Ndaaren hande ka men ko fewndii kon ka men hande. Yahooɓe janngoyi Arabie Saoudite, maa yahi janngoyi Égypte, maa yahi janngoyi Mauritanie, maa yahi janngoyi Sudan, maa yehi janngi Siri, arti ka men, hino waɗude internaaji, luwa placeji, luwa cuuɗi, yoɓina hunjingol Qur'aana paykun bee 1 million 500. 1 million 500 francs Guinée. Billaahi aleykum, musiɓɓe julɓe. Ɗun ɗoo ko raɗagol yimɓe ɓen ka diina, kaa ko ɓannitugol yimɓe ɓen ka diina? Hino anndaa baalil ka ngil haɓɓaa woo ko ɗon ngil addantee ko ngil ɲaamata kon ko goonga. Kono non kadi ɓee ɗoo ɓe exagéri trop. Jooni si tawii wonii hino woodi commerçant ɓe waawuɓe naɓugol paykoy mun jowoy 5 millions francs Guinée. Hino woodi wonɓe Europe, wonɓe e gollande hoore mun, tawa naa golloowo haa lewru maaya, a waaway naɓude fayɓe maa tato 300 euros. Maa si ko wonɗo Amérique, hiɗa jogii paykoy maa tato ko faalɗaa yo hunjo, a naɓanay ɓe 450 dollars, si tawii ko 150 dollars. Musiɓɓe julɓe, lewru kala, ɓee fayɓe, si ɓe woni ɗon duuɓi 5 ɗoo yo ɓe hunjo, maa duuɓi 10, maa ɓe wona ɗon duuɓi 6 ɓe ronka hunjaade. Ɓee mooɓuɓe ɗin mbuuɗi ɗon, ɓen ɗon ko fii Alla ɓe waɗiri on internat, kaa ko fii business? Nelaaɗo ko njelu yoɓini fii hunjingol Qur'aan, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Billahi alaykum. Onon jogiiɓe internatji ɗi mo woni o wolande, wonɓe Guinée Conakry ɓen fow. Nelaaɗo ko njelu yoɓini fii yo Abdullah ibnu Mas'ud yo jannu? Nelaaɗo ko njelu yoɓini Umar? Nelaaɗo ko njelu yoɓini Abu Bakr? Nelaaɗo ko njelu yoɓini Usmaan? Nelaaɗo ko njelu yoɓini Bilal? Nelaaɗo ko njelu yoɓinaynoo sahaabaaɓe ɓen fii yo ɓe janngu Qur'aan? Ɓee yoɓinooɓe ɗun ɗoo, ɓe naataa e hadiis mo Nelaaɗo maaki on, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa allama." Yo jamaa on ɗaɓɓu golle maɓɓe, ɓe jannira fii Alla, ɓe sabboo njoddi ndin ka Alla, hara wonaa yoɓingol paykun bee 1 million lewru. 1 million lewru. Duuɓol ngol, 12 millions. Si ko paykoy jowoy, 60 millions. 60 millions par an. Si tawii non woni ko paykoy 10, paykoy jowoy, 60 millions an on hitaande nden. Si tawii woni ko paykoy 20 maa 10, 120 millions. 120 millions paykoy 10. Si tawii paykun gootun ko 1 million, lebbi 5 ko 10 millions, lebbi 2, 2 millions, wona 12 millions. Imaginez, musiɓɓe. Si tawii ko paykoy jowoy non, 60 millions. Si tawii ko paykoy 10, 120 millions. Calculez, musiɓɓe julɓe, internat. Paykoy koy ɲaamataa ka école ɗon ɓuri 5000 francs par jour. 5000 francs par jour. Si tawii ɗun ɲaamaama balɗe 2, hay paykun gootun ɓay ko ɲiiri ko defetee ton kon ko fii fow. Bireedi ko sottee kon ko fii fow. Paykun kun awa ɲaamataa 200 000 francs guinéens par mois. 800 000 ji ɗin. Ɓee wonɓe waɗde o internat ka men yoɓina 1 million franc Guinée, maa 1 million 500 franc Guinée. Ene ɓee ɗoo ko fii Alla woni e waɗirde kaa ko fii mbuuɗi, ko fii mbuuɗi? Ɓee ɗoo raɗoto woni miskinaaɓe ɓen kaa ɓe ɓannitay ɓe, ɓe raɗoto ɓe woni? Sabu min hannde lan jogii paykoy tatoy maa ɗiɗoy. Miɗo anndi ko mi woni e heɓude kon ko Madiina, maa lan jogii taabun, maa lan jogii atelier, maa lan jogii menuisier, maa ko mi maçon. Lan faalaa min kadi yo ɓiɗɗo an on hunjo. Hara min ko mi waawi ko 200 000, paykoy ɗiɗo e 400 000. Hara mi heɓataa ka mi yoɓa 200 000. Sa yehi ko ɓe innata ma 200, honɗun 200 000? He, menen ɗun alaa ɗo, menen ɗo ko à partir de 1 million ko ɓuri hoyde ko. Hinaa ɗun ko 1 million 500. Ɓee ɗoo ɓe raɗoto woni miskinaaɓe ɓen kaa ɓe raɗotaako ɓe? Ɓe raɗoto ɓe woni. Ko ɓee ɗoo woni e poolude fii diina kan, kaa ko raɗagol diina kan. Ɓee wonɓe waɗde ɗum ɗoo yo ɓe hulu Alla, ɓe foppu no mi woni wiide. Ndaaree Sénégal, internat Sénégal timma 30 000 francs CFA par mois. Ko 15 000, 20 000, 10 000, 12 000, 13 000. Si timmii hannde, ɓurataa 30 000 maa 35 000. Si a waɗii équivalent 35 000, timmataa 1 million franc Guinée. Yahaa Guinée Bissau, yahaa Gambie, yahaa Mali Bamako, yahaa Mauritanie, ka tawata Mauritanie ɓe jannete Qur'an, ɓe janna ma lugha al arabiyya, ɓe janna ma hadis, tawa timmataa ko Guinée woni e yoɓinde ko. Mo yiɗaa wonu darni étageji jowi, jeego, darni haa sixième étage, waɗi ley magasinji, waɗi hakkunde ɗaa écoleji no yoɓinde, écoleji arab ɓe yoɓina 200 000, 300 000, waɗi dow to ka hunjinte Qur'an, pay ko mbe 1 million, 1 million 500. Si ko wonɓe Amérique ɓen, ɓe enna ɓe ko 150 dollars pay ko mbe, ɗa faala pay ko ma tatoy, 450 dollars lewru kala, 450 dollars e ko ɓe naɓirte kon, e si ɓe nawni, ya subhanallah. Ko ɗum ɗoo woni tambitagol diina kan, la wallah. Maa ɓee sonnaaɓe ɓe tawata hari hiɓe Saudi, maa hiɓe Égypte, hiɓe buumi, ɓe hewta Europe ɗoo, ɓe feroto tiggaare nden. Ɓee ɗoo naa fii Alla woni e buumanagol? Wonaa fii Alla. Hannde ko ɗum ɗoo fewndi ɗen. Anndi hannde ko honɗum enen fulɓe ɓen kippuɗen ko mbuuɗi. Hannde sa yeeyi ɗoo dorog, a okkii ɗoo goɗɗo, woni ustaasiijo, woni alajjiijo, woni mawɗo, woni yummiraawo, woni neeniraawo, woni suka, woni banndiraawo, ko innata albarka. Kono no ɗi heɓori, o lanndotaako ma ɗum. Ay, sa inni ko dorog mi yeewi na, ɓayno min na mi yeeyi, ko an yeeyi. O hendoto ɗi o ñaama. Enen hannde ko mbuuɗi ɗin hikkinɗen yeeso no ɗi heɓori o. Hannde si en yi'ii magasinji goo no sumira ni ko hakke. Si bandi arii ataaka magasinji goo fusa ɗi ko hakke. Laamu ngun ara lanca goɗɗi goo ko hakke. Bandi ara ataaka cuuɗi woɓɓe goo ko hakke. Ndaaren sukkar, si suumayee ɓattike ɓe ɓeydana miskinaaɓe ɓen. Ndaaren leppi ko feƴƴi ɗoo kon, leppi ko jaraynoo 50 000, 60 000, yahi haa 400 000, 450 000. Enen fulɓe ɓen kala ko holla importance, hannde ka ɗum ɗon memotaako. Internatji ɗin ka yoɓetee 1 million 500. Woodi ustaasiiɓe waɗirooɓe bayaana ton 1 million. Woodi waɗirooɓe 3 millions, woodi waɗirooɓe 5 millions bayaana. Hara koye mariage, ɓe lanndoo 5 millions. Musiɓɓe, enen hannde ko mbuuɗi ɗin tun woni jannguɗo, woni mo jannga ko mbuuɗi ɗin importé, wonaa diina kan. Awa jooni mi waɗa e internat, mi yoɓina 200 000, miskiino e jon jawdi fof yo naatu. Ɓen jogiiɓe ɗin internatji ko yoɓugol paykoy hunjiikoy ara janna. Kamɓe on ɓe, si ɓe rewi ton ko encaissugol. Ko jombugol rewɓe nayo. Hitaande kala ko ɓiɗɗo. Mettituɗo ɓe woo ɓe raɗoo mo. Ɓe addoya goɗɗo goo. Jogoo katwil. Letta rewɓe ɓen. Woɓɓe no ton rewɓe mun jilbaabun kun ɓornotoo kun ɓorninoki kun haa kun sanjino couleur. Paɗe ɗen taƴiino paykoy koy fus. Kamɓe dal yo ɓe waɗu belle vie, yo ɓe ñaamu maalo bara bara, ɓe jogoo otowi climatisé, ɓe ara ka lekkol, ɓe annda ko jelu naati, ka internat, ɓe annda ko jelu naati, ɓe mooɓa mbuuɗi, ɓe naɓa ka banque, ɓe yaha ɓe sooda teerinji, hectareji, hectareji, ɓe sabboo iwooɓe Europe, maa iwooɓe Amérique, maa iwooɓe Angola. Ko ɓee ɗoo woni jannguɓe men ɓen Guinée, si wonaa seeɗaaɓe e maɓɓe. Miɗa anndi wano Ustaaz Suleymaana Kooloma, wallaahi ko ustaaziiɓe ɓe mi teddini Gine fof, ko ɓe mi ɓuri teddinde. Kala ustaaziijo wonɗo Gine, ko Ustaaz Suleymaana Kooloma mi ɓuri teddinde, sabu sunna ko mi yiiri ɓe, e tawaadu'u ko mi yiiri ɓe, e yankinagol e kulol Alla ko mi yiiri ɓe. Mi naati ka juulirde maɓɓe Kooloma ɗon. Miɗo lanndaade ko homɓe wi'etee Ustaaz Suleymaana Kooloma. Wallaahi ka mi yi'i ɓe ɗon, ɓay mi yi'ii ɓe ko mi annditi ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hiɓe jooɗodi hakkunde paykoy, jannganaaku hoy, hiɓe dogida e makkoy. Pantalon maɓɓe on nisfu saaq, kaftaane on nisfu saaq, lihiya on no rawni, sukundu ndun no rawni, kufune on. Wallaahi, ɓay mi yi'ii ɓe, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam woni ko mi annditi. Sabu Nelaaɗo senndondiraano e sahaabaaɓe ɓen. Fulasiyankoojo gooto arno tawi Nelaaɗo no jooɗodi e sahaabaaɓe ɓen. O ari o inni, "Enen honto Muhammad?" Tawi ko Nelaaɗo watti lanndaade, "O honto Muhammad woni? Honto Muhammad woni?" Ɓe inni, "Ko oo ɗoo woni Muhammad." "Wo o, naa mo mi tawi no jooɗi ko paykoy miskiina hoy ɓe alaa hay fus ɗoo." Ndaaren hannde enen ustaasiiɓe goo maa karamokooɓe goo saari Europe ɗoo. Ɓe darataako ko ganngunal. Kamɓe wo hiɓe jogii darnde. Ka Nelaaɗo darii ɗon, ɓe ɓuraa Nelaaɗo darnde, kono hakkemma ko ɓe hoyɗitii, hakkemma ko ɓe yi'i hoore maɓɓe, ɓe minimisi ganngunal ngal. Ya subhanallah. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam daroo e ganngunal, waɗa khutba, goɗɗo goo ara daroo ka leydi, inna min, parce que je suis géant. Rewɓe ɓen kadi no tawti mo e ɗun ɗon. Hannde ustaasiiɓe goo si arii ɗoo, ko ɓe yalta e ngal, hiɓe naata e ngal. Si ɓe naati miskiina, ɓe jogaaki ganndal hay seeɗa, ɓattotaako ɓe. Hara hiɓe fotoda, ɓe haɗataa foto. Fii kala menen fof meɗen fotaade, kono nantaa ɓe haɗa. Ɓe inna ɗun ɗoo ko khilaafu sunna. Hara fotooji ɗin no yeeyeede, ƴettee seeɗa e jonneeɓe. Karamoko, ko ko mi yi'iri yiitere am woni haalde. Enen hannde ko mbuuɗi ɗin waɗɗen yeeso, mbuuɗi ɗin, l'argent. Hara ɓee jogiiɓe internaaji ka men, en nanii ɓee musiɓɓe men ustaasiiɓe wonɓe Amerik ko yewti en kon hanki. Wo jooni kamɓe ɓe huli. Si tawi jooni ko jannguɓe yawɓe Saudi janngi, ari udditi internaaji ka men, maa yahi Égypte, ari udditi internaaji no lanndaade si ko wonɗo Amerik 150 dollars, si ko wonɗo Europe 100 dollars, si ko wonɗo Afrique 1 million 500. Moodi. Kamɓe ko non ɓe janngiri ton, ka ɓe yawno ton fus ɓe alaa yoɓude. Hay gooto alaa yawɗo Saudi e fulɓe ɓe yoɓi ton 1 franc, hay ñaametee ko ɓe ñaamata kon ko ɓe okkorɓe. Hay ñaametee ko ɓe ñaamata ton kon ko yo ɓe okkorɓe. Ma hawa hay si ɓe yoɓay ko seeɗa ɓe yoɓata. Si tawi ko yaaduɗo bourse. En continue yewtere nden, inchallah.